Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 26 pan 33 ciang. Tua ahih manin amaute na kihta kei un. A kilangkhia lo dinga a kiselcip zo bangmah om lo hi. Theih loh dinga a ki-imcip zo zong bangmah om lo hi. Khuamial sunga kong gen thute khuavak sungah na tangko un. Hong kihuausim na zak thute innkhum dawn panin na tangko un. Pumpi a that theih hangin kha a that thei lote na kihta kei un. Hell khuk sungah pumpi le kha a susia thei pa na kihta zaw un. Gitta nih in dangkasan pek khat man lel hi lo ahi hiam? Na Pa un a thukim loin tua gitta khat nangawn leilakah mawk kiat lo ding hi. Na lutung uh a na samzang malpha zah uh zong kisim khin hi. Tua ahih ciangin lau kei un. Note in gitta tampi sangin na manpha zaw uh hi. Tua ahih manin mite mai-ah kei hong sang peuhmah vantunga om ka Pa mai-ah ka sang ding hi. Mite mai-ah kei hong nolh peuhmah vantunga ka Pa mai-ah ken zong ka nolh ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.